pasó? Espalda. A ver. Ven pa acá. Si estoy volviendo ahora. Vale, vale. Va. ¿eh? Si alguien se queda sin alguno es por culpa de un compañero. Eso es ser mal compañero. Si sobra una, es mío. Venga, coge las camisetas. ¿Quién falta? ¿Quién faltó? ¿Quién faltó sin juego? Thank you.